Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A Rekenkamer, wan orga wroko anu fu granlanti fu san langa un no yere wan sani fu siti a ministeria fu opokondre nanga sport, Ros Sobun. Disi psa freida di doro now baka. Den di fu Rekenkamer hori wan pristeri gi den sma fu a ministeria san na Rekenkamer. Owktu den hori wan syatu pristeri fu sori san na den ondrosuku di Rekenkamer e du fu hori ai a tapu granlanti. SLM de now ya so e panya en frei go moro fara. Freida di doro now baka, dan fu a fosi leisi den kloru fu SLM ben de fu si na loktu a tapu a nyun pasi di den frei now ya so, Paramaribo, Guyana, Barbados. Disi na wan moi marki na ini a gro di SLM e gro, e krenka loktu a gi en. A ministeria fu grontori langa papira gi sma di abi reti na en tapu na ini a distrikti Wanica. Ala disi psa fu den wroko di doro now baka. Den difrenti gronpapira di prati dape na fu pran grontori nanga gron fu bow oso. Disi na den kriboi papira di sa prati fu a yari 2023. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.